Ну подумаешь, померло несколько человек. Ну окей, але мы чакаем вашых выбачэнняў. Да не будет их. Не будет их. Пачакайце, вы прызнаеце тое, што людзі загінулі па вашай віне? Ну і як вы гэта патлумачыце? А мне уже нечего терять. Да и раньше не было чего. Недаром же говорят: жизнь игра. Давайте разбираться. Катаваць і забіваць для вас нормально? Ага. Иначе никто не поверит, что ты сильный. А вы думали, будет просто, а? Наслушались своих телеграммов. Думаете, разбираетесь. Все вы предатели. Не, ну естественно, я это все так не ставлю. Каждый признается. Так что решайте, со мной вы или нет. Окей, я так разумею, вы прызнаеце сябе вінаватым у гэтых смерцях. Але што далей? Ну что далей? Ну мы же это с вами уже проходили, ну. Незгодных надо бы ограничить. Ну, изолировать. Ну вы же понимаете, не выверены идеологически. Іншымі словамі, каб заставацца моцным, трэба ўключаць рэпрэсіі. Уключать. Их никто и не выключал. Сами виноваты. Ой, да что уже все так беситесь из этой кучки наркоманов? А вот если б я вот взял бы, лег и помер, да вы просто переступили меня, и никто б ничего не заметил. А тут парочка этих проплаченных наркоманов померла, и все. Троллитесь. Вы верыце, што людзі праплачаныя? Да, веру. И кукловодов мы всех вычислим. Я-то сверху все вижу. Выходить, кричать, вопять, ну як по команде. Меня никто не слухает. Каждый думает, что он прав, а вокруг дураки. Они заражены, они заражены своим телеграммом. Вот если б каждому по капле моей крови, так вылечились бы. Так яны ж не хочут. Они думают, что мы будем просто сидеть, сложа руки, и смотреть на вот это все, что происходит. Каждый ответит по закону, по моему. Скончылі? Я думаю, што ні для кога не сакрэт, што грамадства не падзяляе афіцыйную пазіцыю і патрабуе законных даследаванняў і зменаў. Как вам не стыдно? Мне? Цікава. А за што? Посмотрите телевизию. Там вам все скажут. Там специалисты уже работают. А флагов у меня еще много. Вы разумееце, як жаласліва гэта ўсё выглядае? Машыны з заклеенымі нумарамі, дробныя купкі бюджэтнікаў з паперкамі, працягваюцца затрыманні. Сотні актывістам даюць. А вы смяецеся. З чаго вы смяецеся? Вы лічыце гэта нармальным? А мне считать не надо. У меня уже есть хороший счетовод. Ясна, не забудьце ў наступны раз базуку. Я тут гляжу, вы своевольничать изволили. Да сколько раз вам повторять, что я вас за цивилизованным миром не поведу? Несите У меня кашулю, семья калі и ласка, бизнес тую тут. беленькую. Я вас породил, я вас и... Ведаеце, існуе альтэрнатыўная канцоўка сцэны з Джокерам. І тое, як скончыцца гэты ролик, вырашаць толькі вам.